人不是都有佛台吗？佛台实际上就是你家里的庙，那么你每天烧香，你的家人就会产生一团光，像一团灯火一样啊。那么修心的人呢，他头上会有一朵光，一个光环，你们都看见了，不管是菩萨，不管是大的神仙呐、啊，或者不管是耶稣啊，他头上都有光环的啊。所以呢，观世音菩萨第一个四个字呢，告诉台长说，告诉大家的，就是叫万家灯火。鼓掌。大家知道为什么万家灯火好啊？因为万家灯火，当你们每一个人家里有供菩萨，当你们每一个人家里有观世音菩萨在，他看到了这么多的灯火，观世音菩萨就会来救你们。你们知道现在世界上有多少灾难吗？就是因为你们家里供了菩萨，你们的心中点亮了菩萨的佛灯，所以你们有灾难的时候就能避开。跟台长学佛的人在日本，好几个人，大概有四五个人，就是日本大地震的时候，他们本来是住在十层楼的，结果他们一个都没有在家里躲过灾劫。所以呢，台长跟你们说，以后啊，大家啊拜佛啊不要吝啬啊。其实拜佛的时候，你跟人家作揖，实际上就是给自己作揖，因为你也是菩萨。你对人家好，人家一定会对你好。所以学佛就是学道理。Dekorasi altar di rumah.Memiliki lampu minyak. Mempersembahkan lampu minyak dapat meningkatkan kesehatan mata Anda. Satu cangkir air untuk setiap rupa. Gambar para Buddha dan Bodhisattva dan harus diganti setiap hari. Altar harus memiliki sebuah wadah untuk memasang dupaAnda dapat memasang dupa sekali di pagi hari dan sekali di malam hari. Anda dapat mempersembahkan buah-buah segar dan bunga-bunga segar. Mempersembahkan bunga-bunga segar dapat meningkatkan daya tarik fisik Anda. Menempatkan lukisan pemandangan air dan gunung di belakang dupa.Gambar Buddha atau Bodhisattva atau di belakang altar untuk memblokir energi negatif.